El último integrante de los poetas decapitados. Ernesto Noboa y Camaño. Nació en Guayaquil el 11 de agosto de 1889. Sus padres, Pedro José Noboa y Rosa María Camaño, pertenecían a una familia de clase alta y eran activistas políticos. Estudió en Guayaquil la primera etapa de su formación académica y luego se mudó a Quito para continuar sus estudios. En esta región forjó una estrecha amistad con otro poeta ecuatoriano, Arturo Borja. En Quito estuvo su asentamiento familiar y fue en esta ciudad en donde Noboa comenzó a descubrir su pasión por la escritura. Varias revistas y periódicos de la ciudad fueron espacios en donde este poeta plasmó sus primeras creaciones y sirvieron como plataforma para aumentar su popularidad. La naturaleza de su personalidad le hizo desear visitar otros espacios para evadir lo que consideraba un ambiente falto de sensibilidad y tosco. Por ello viajó a España y Francia, en la búsqueda de sí mismo, intentando huir de su neurosis y fortalecer su mente, sabiendo en el fondo que estaba irremediablemente perdido y sin ánimo para sobreponerse a la soledad de su mundo. Sin embargo, a pesar de sus conflictos internos, las experiencias que fue acumulando, así como su visión del mundo, le convirtieron en uno de los representantes más importantes del modernismo en Ecuador. Noboa retornó a Quito y, escribiendo su segundo volumen de poesías titulada La sombra de las alas, la muerte trágica le alcanzó. Muy joven aún, a los 38 años de edad, se suicidó el 7 de diciembre de 1927. Su obra está impregnada de una perfección y sutileza destacable, producto de su marcada influencia modernista. Samaín, Verlaine, Baudelaire y Rimbaud, los grandes simbolistas franceses, le proporcionaron la potencia, la fuerza y la intensidad de las imágenes a su poesía. Entre sus creaciones literarias más destacadas podemos encontrar las siguientes, casi toda publicada en el poemario Romanza de las Horas. A continuación escucharemos algunos de sus poemas. La sombra de las alas. Yo sueño que mis alas proyectan en sus vuelos la débil sombra errante hoy bajo el claro cielo, mañana en un distante cielo brumoso y gris. Por mi nostalgia eterna, por mis hondos anhelos de los arcanos mares y los ignotos suelos y las lejanas costas, el soñado país. Navigare est nece, dice el arcaico lema de mi heráldico emblema, y en un ambiente leve como impalpable tul, una galera ingrávida sobre las ondas rema, y una nube ligera cruza sobre el azul. El mar oculta un símbolo que sus voces en coro descifran en lenguaje recóndito y sutil, dar a todos la dádiva del cántico sonoro y esconder muy al fondo el preciado tesoro, ávaros de su eterna riqueza juvenil. Yo llevo en los caminos azules de mis venas la clave del secreto de mi extremo anhelar, por eso he comprendido la voz de las sirenas y la plegaria errante de las olas del mar. Hubo entre mi ascendencia cierto viejo marino, que me legó estas blancas alas del corazón, que sufrió mi dolencia y hacia estas tierras vino, tras la joyente estela de Cristóbal Colón, quizá buscando en vano la fuente de juvencia como aquel noble hidalgo Juan Ponce de León, o la emoción del ave marina, de la nave que parte y quién sabe si volverá algún día de la esperanza en pos, o las claras orillas y los muelles flotantes, donde hay siempre el milagro de unos ojos amantes y el ala de un pañuelo que trémola su adiós. Soñar que nos olvidan el tiempo y el destino, por gracia de un perpetuo renovarse, y vivir la infable leyenda de Simbad el marino, errar sin guía ni brújula, vagar sin rumbo cierto, y en el azar del éxodo llegar a algún puerto, para partir de nuevo, partir siempre partir. En las tardes tranquilas y las noches serenas, cuando los astros lloran su trémulo fulgor, tendido en el sedante tapiz de las arenas o apoyado en la borda del barco arrullador, abrir el relicario de las antiguas penas y ante las trenzas rubias y las crenchas morenas dejar que el viento sople las cenizas de amor,
perderse cual las águilas y como las gaviotas por el espacio limpio o ante la tempestad, hacia las altas cumbres y las playas remotas, en un incario impulso pleno de majestad, llevando nuevas plumas para las alas rotas, sin que cese un instante la divina ansiedad. Seguir todas las sendas y hollar todas las rutas, que mi coturno sepa de toda latitud, descansar bajo el palio de las nómadas tiendas, dormir sobre el basalto de las marinas grutas, y que a la brisa norte suceda el viento sud. Y al fin, tal vez un día de nostalgia y espera, en alguna ignorada tierra de promisión, el amor en la prora de su barca velera, cantando el ritmo eterno de su eterna canción, del puerto de mi vida retome la ribera y clave el ancla firme dentro de mi corazón. Nostalgia. Ante la ciudad dormida bajo la luna sedeña, mi pobre alma dolorida olvida y sueña. Un astro me está llamando con su trémula mirada, y en el alma está contemplando extasiada y sollozando su llamada. Y sueña ante los reflejos del rubio astro vagabundo, partir al fin, lejos, lejos de este mundo. Olvidando de amarguras y terrenales ternuras, ya no sentir ni pensar, tener dos alas oscuras y volar. Ante la ciudad dormida bajo la luna sedeña, oh pobre alma dolorida, sueña, sueña, olvida, olvida. Retrato antiguo. Tienes el aire altivo, misterioso y doliente, de aquellas nobles damas que retrató Pantoja, y los cabellos oscuros, la mirada indolente, y la boca imprecisa, luciferina y roja. En tus negras pupilas el misterio se aloja, el ave azul del sueño se fatiga en tu frente, y en la pálida mano que una rosa deshoja, resplandece la perla de prodigioso oriente. Sonrisa que fue ensueño del divino Leonardo, ojos alucinados, manos de fornarina, porte de dogaresa, cuello de María Estuardo, que parece formado por venganza divina, para rodar cegado como un tallo de nardo, como un ramo de lirios bajo la guillotina. Espero que hayan disfrutado de este video. Si tienen algo que agregar, no duden en compartirlo con nosotros en la sección comentarios. No olviden darle me gusta al video y compartirlo con sus familiares y amigos para que también puedan conocer más sobre estos talentosos artistas. Si son nuevos en nuestro canal, no olviden en suscribirse y seguirnos. Los enlaces los encontrarán en la descripción. Gracias por acompañarnos. Hasta pronto.